Bon, on filme ça. Qu'est-ce que t'as eu, toi? On s'entend tout pour dire une affaire. De la crotte, de grosse marde. Grosse marde. Mais ça calisse. Ouais. C'est parti, la course de l'homme! Oh oui.
en esti. Bon, pour les jeunes, il va se faire un traîneau de couleur avec la grosse de Lucas. On va avoir une On a bouteille d'argent avec le numéro 11. Ton nom déjà? Régent Lacroix. Hey! La boîte est en train de réussir. L'encourage, l'applaudit! Le numéro 011, Régent Lacroix. Le deuxième, le numéro 26, Denis Godbout. Le troisième et le quatrième. Le troisième, le numéro 71, Stéphane Doiron. Et le quatrième. C'est là,